hello boys and girls let's play english with tea time giochiamo all'inglese con l'ora del tempo look the teapot and a cup a cup of tea some lemon, limone and some sugar, zucchero and biscuits and now I drink my tea, bevo il mio te oh very good, molto buono bye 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 boys and girls ciao ciao